Assalamualaikum teman-teman. Kali ini aku akan membagikan tutorial tentang mendownload sound effect, background, back sound eh, dengan cara yang mudah dan tidak banyak iklan dan nggak ribet. Yuk langsung aja cekidot. Baik teman-teman, kali ini aku akan membagikan cara bagaimana mendownload back sound gitu, sound effect, instrumen, piano, gitar, bass gitu-gitu, dengan cara yang mudah, uh, tanpa ribet dan nggak banyak iklan. Langsung aja yuk kita masuk ke YouTube channel kita lewat Chrome, lalu ke Creator Studio ya, lalu klik create. Nah, akan masuk ke audio library kan. Di sini banyak sekali backsound. Bisa pilih genrenya, mau yang apa aja, banyak. Reggae, jazz, R&B, dance, klasik. Instrumennya banyak kan, akustik, gitar, bass, drum, piano. Dan langsung di-download aja sebelah sini tuh. Nanti akan langsung mendownload sendiri. Lalu coba kita ke sound effect ya. Nah, banyak banget juga di sound effect, banyak sekali sound effect gitu. Kita cari, coba rate. Itu kan suara menulis gitu. Banyak sekali. Mudah kan? Dan bisa langsung di-download. Mudah kan? Baik, tutorialnya dari saya sangat mudah ya. Terima kasih, jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.